Jan hi lim hung viral na chunga chu houlimna neo khat kanei nom e. Lungnatna tampi jong kanei in na. FB hihen lang, WhatsApp hihen lang, hiche chunga hi nopmo kasa mama jingin, ajeh chu kahilouna khat na eikisumin seh ahi jeh na chu, themkhat kisuhthengna kahin nei ahi e. Henge gampam a um kahi in, kol toh lim chu kati kap nai e, alim vang chu kei kahe nai e na ahi vanga. Alim kei kahi vanga chu, kolpa chu kakingaipi, kakilungsetpi, kaloi kapai jong ahipoi, kei kihet khahpi jong ahipoi na. Gampam a na kitong hi chu la, kol gam a na kitong a, kol khotnoi a na kitong ahi langkhat na. Loi le pai tile hi hello kisei jing, loi le pai chu kinei ji ding mong ahi in na. Ahivanga chu kanei e chu kati ahipoi, khat le nin anei hi ding hin. Chi kan kap khompi pa chu kaloinu dongpa ahi na, kaloinu hin, keini hi mun chom a ki transfer ding kahiu ham phat na chu kaloinu hin adongpa toh hi khatvei pah ngah chiu te ti, kavah jong kavah khapoi na. Ka umna tin changa hi vah ding jong kalunga kagel ji lou ahi in, kaloinu hi pah ngah chiu te ti jeh na chu pah ngah kachiu a, kahung kile lou uva hi kaloinu hin, khatvei sunsun kivah a memories dingin ati in ten le, chuchu lim chu khatvei an kap ma ahi in, kei jong kati gin ve poi na, kakhut na jong thil tampi kachoi in, kakivonna jong chu seiset thei, ipi ti sei ding ham, asetna gelna thei jong umpoi. Tua kasangkhol mama hi kakia ahi na, tua kakia mama hi kakia in, tuka jong half pant jong kacheng poi. Kitup chan a kakivon a, among mong kahi hinkho, kahinkho simple tah a kaman e na, kakivon dan, kakisem dan hihen lang, kamihina hi simple mi mong mong kahi na, simple tah a hinkho kamang ahi na. Gampam a kamo um vanga chu kachat vei ding kol le vai toh hiti party lah hihen lang, hinge jan nui hihen lang, ju kadon, beer kadon ham, ahilou le party lah kache ho ham khat hile chun hiti chun seilou le chun gel dan khat um ahin, tua chu sun chang noi a, kei dongma ka kihet khahpi jong hilou nalai, kaloi eimi khat toh kingai ahi jeh na chu, apotdoh han jeh chu kaloi eimi chu achanga ache ding chu angam be lou jeh na chu kei eikipui ahi na, anop thei lou jeh na chu kei jong kache in kakilhonpi a, kahung kile lou uva chi lim eikap seh seh chu ahi na, adang jong ahipoi, chi bou seh chu hi jeng, adang naked video gamtin gamtang nei ngoh chu, henge. Eimi numei ho hi nante na hijongle, khat le ni hiti chat vei mana chu kho hephalou ho nei ngoh chu dih kasa mama poi na. Nanghon hiti kho hephalou khat nei ngoh jeh uva chu ka insunga jong boina ijat ham khat lhung ahi na. Ka u jong hospital chan gei lhung a. Kei jong hiti chu ipi ham, ilunggim val teng le kho kihe ji talou ahi na. Insung problem themthem ho kinei ji nalai. Inu ipa, i u inao in kineppi tah a gampam a eisol a insung themkhat ivetkol thei le tia, insunga dinga neokhat kipan thei le kiti a gampam a kiche ahin. Hiche ho hi kisumil lou mama ahin, henge khat le ni chu chavei in tin, genthei tah a hung kondoh na chu aheimil ahitan, gampam a hung teng aheimil kimitsah ahilou le, chavei dehdoh a sum dei jal a, hiti naked pou a um a, kol toh hiti chavei dehdoh chu tam nante hijongle. Khat le ni hiti chat vei mana chu kho hephalou ho hi nei ngoh na diu lampi umlou ahi na. Nei ngoh diu jongle, khol tup masa uvin lang, nakhol chilset phat leu vo sei jiuvin lang na. Kho hephalou ho nei mo ngoh ngoh ji hiuvin, ajeh chu keiho jong hi lungthim kanei u, mihem kahiuvin na. Thisan kibang kihi in. Lungna thei, ihinkho jong se thei ahi na, ikigel sang val, ikigel sang val teng le, tu masanga ni ni, ni thum masanga jong chu FB a hi, eimi pasal mama ahi na, kan suh viral ding ahi ati, natahsan lou le message jong hi hung kan vetsah thei u ahi in, kan vetsah diu ahi e. Kan suh viral ding ahi ati in, chu ho themthem, lim ka post ho comment ho khu chat chat hin sei ji in na, chupa chu donse a jong ka koi lou ahi, ka block ahi tai na. Ka block vanga chu, ipi ti sei dem, hitia hi, aneo neo a hi, ichunga lungthim se gel hi atam ma atam ahi e, eimi ho jong hi, na, apha khat chu apha nan hijongle, ipi ham, iti khat le khat ka sumin se thei dem, iti khat le khat ahung phamo in, hichi ka bol thei dem, ti ngan se, ihi phat uva hi boi ahi e. Chu chunga chu kan suhthengna hichan chu hitante, naked na video hung viral a, hiche ho vang chu ka hepha mong mong poi na, kei ka hi mong mong lou ahi e. Ahi nge, hitia chu nei ngoh tah tah ahile na, a proof hin hol in lang. A proof nan hol ding, kei jong ka hilouna a chu, ka hilouna ahi jing e. A proof nan hol a, nei ngoh teitei a le vang chu hi nge ipi na ngaito am na, chu chunga chu i kitham thei ahi, kho ka sah lou ahi. Ahivanga, ka hi poi kati chu ka hilouna ahi jingin, chu chunga hi seibe ding jong umlou ahi, chu ka hilou chu ka hilou ahi jing e na. Nangin nei ngoh teitei jong le chun Pathen in ima jouse ahe in na, Pathen aum nai e. Ka kivon dan ho jong hi, chunia ka kivon dan ho chu vet lel ding jong umlou. Simple tah a ka kiven a hiti. Kolpa toh lim kiti kap mai mai jeh a chu gamtin gamtang a nei ngoh chop den u ahi na. Hijongle nangho gel dan tabang chu ka hi mong mong lou ahi e na. Chutabang a chu video hung viral nom kihi le, ibola hibang a genthei kithoh ding ham a. Chuti banga chu hinkho kitup mo tah iman di thotho le, bola genthei tah sum kihol a, 10,000 le 2,000, 10,000 le 3,000 po kilo ding. Chuti banga chu sum ihol ti le, insung jong nop tah in kisupply inte, in nop tah in hinkho kimang intin, iPhone kichoh intin, nop tah in kivon intin, kivah lele hita. Chuho chu hina jong lut momo lou e. Kei jong dongma kanei na kol toh intin ngai kati, chuho chu thu kala poi. Dongma kanei kadong pa eimi ho ahi na. Aman jong thil umdan ho jouse ahe. Kapotdoh a jong chu, pah nga chu kache uva jong chu kadongpa toh video call a hiti chu kakihou hon ahi. Kakihou hon a thil ho, kachena pa ho chu kavetsah a, aman jong ima jouse ahe in na, ka u kanao te ka insung mi ho jong ahe in na. Hitobang mi chu kahilouna, themkhat suhthengna kahin nei ahi.